Saidhbh, inniu táid chun fuam nua a ólam le chéile. Deir a mise I dosach é agus an sin deir a tosa é. Mise, tosa. Bhfuil te brí? An uam nua ná a. Bhfuil tú ná rá? A. A. Ítach. Tosnaíonn na rudaí seo ar fad le a. Cílann sé sin gur bí a túsúm na rudaí seo ar fad. An nearmid le chéile iad? Ítach. Mise, tosa. Am. Am. Aclaíocht. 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 Agus. Agus. Mise agus tosa. Asal. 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 Anal. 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 Mise fáistí. Seo é an litir a bhhanan leis an bhuam a. Breannaí ar. A. Seo é an litir a. Deir an a. Agus an níis táid chun tríal amháint as an litir seo a scríomh. Breannaí ar. Téann sé timpeall, suas, an nuas agus tribalín beag. Spándam de bhéir le de lámh láidir agus duna muid lenar méir a dosach é. Tosnaid muid an seo agus rachamuid. Timpeall, suas, an nuas agus tribalín beag. A. Anis le de feán luí. Tosnaid muid an seo, rachamuid. Timpeall, suas, an nuas agus tribalín beag. A. Uairháin eile. Timpeall, suas, an nuas agus tribalín beag. A. Bhfuil te banana scríomh sa máile? Ítach I neod dairíling fuam nua a ólam. A. Bígí cleachta sa bhaile.